א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת מטות מסעי, מען גייט לערנען יעצט מטות ליום חמישי, און היינטיגע שיעור גע sponsored דורך, וויאזוי הייסט עס? דורך פראדאקס און Photo Island, עס איז איצי פישביין, און ער מאכט ער האט א פראדאקטס photography company און א Photo Island א booth, און מען קען ארויף גיין און זען זיינע זאכן וואס ער טוט, Photo Island Studio אדער פראדאקטס Studios dot com, און ווער ס'דארף האבן די צוקומען צו די געברויכן קען sponsor ן א חק sponsor. מען קען אויסהאלטן א חק sponsor און support ן א חק sponsor, ס'איז א געוואלדיגע זאך. נאכדעם האב איך באקומען נאך אפאר requests פון follow ups פון מענטשן וואס האבן שוין גע sponsor ט, זיי ווילן sponsor ן נאכאמאל, מ'וועט שוין אין די קומענדיגע טעג געבן עס הערן. איז בכלל געווארן יעצט א שטארקע שטארקע requests פאר די אינדיע trip יעצט, מענטשן ווילן sponsor ן ווייל מען זעט א אינטערעסאנטע זאך אז ווען איך בין אינדרויסן און פרעמד זעט אויס דא א גרעסערע בענקשאפט און די viewerships ווערן געהעכערט מער און מער. אזוי איז געווען אויך אין מאראקא און אזוי אויך איז יעצט אין אינדיע און על כל פנים so וועל איך יעצט אנהייבן דעם פרשה דא און אסאך זאכן וואס איך האב געוואלט זאגן אבער איך ווייס נישט אויב מיר האבן די צייט יעצט ווייל באלד מוז איך שוין מיט די באס פארן but לאמיך נאר דערמאנען אפאר קלייניקייטן. איינער וואס איז א איד פון לאנדאן וואס איז פילט זיך זייער נישט גוט און ער הערט צו די חק אלעמאל און ער זאגט מיר ממש ער קען מיך שוין רופן דאקטער אבער די אמת איז נישט מיך רופט די דאקטער נאר די די תורה איז א סם החיים און ס'איז אמת די תורה איז א רפואה ס'היילט אויס ס'היילט אויס מענטשן. לאמיר זען וואס איך האב דא, איך האב אביסל אראפגעשריבן אפאר זאכן וואס איך האב געוואלט דערמאנען. לאמיר זען וויפיל צייט איך האב יעצט. איך האב נישט צופיל צייט, אבער אסאך אינטערעסאנטע מעשות האב איך יא. so, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען ווייל איך זע נישט די עכטע, איך בין נישט יעצט אין אמעריקע so איך זע נישט די feedback, חוץ פון דעם וואס איך הער פון messages וואס לאזן מיך אריין מענטשן, אבער ס'איז אינטערעסאנט וואס איך הער פון די sponsors, למשל איך האב געהאט גע sponsor ט, עס איז געווען די איינע פון די טעג Main Street Optical, זאגט ער מיך דו ווייסט וויפיל צוהערערס דו האסט? זאג איך בערך, איך ווייס, קען נאכנישט וויסן פונקטליך, זאגט ער מיר ס'איז נישט נאר, דו ווייסט אז זעקסע פארטאגס האב איך שוין באקומען messages פון די אנדערע עק וועלט, thanks פאר sponsoring די חק שיעור, און כ'האב הנאה געהאט, כ'האב געשמייכלט ווען כ'האב עס געהערט, כ'האב זייער הנאה געהאט, so די, דאס איז נאך א זאך. אן אנדערער האט מיך געזאגט אז עס האט זיך געעפנט א נייע א נייע מין פערספעקטיוו אויף זיין טעלעפאן, אמאל פלעגט זיין זיין טעלעפאן איז געווען עפעס אזא מין א זאך וואס ער האט עס אנגעקוקט ווי א ווי א כלי וואס האט אים נישט געברענגט צו קיין גוטע פלעצער, אבער יעצט האט ער געזען אינטערעסאנטע זאך אז זייט ער האט אנגעהויבן צו לערנען דאס איז ער busy נאר מיט דעם, ער האט אויפגעהערט אפילו צו הערן מוזיק, איך האב גארנישט קעגן מוזיק אפשר יעצט אין די דריי וואכן, but סתם אזוי ער הערט שוין נישט קיין מוזיק נאר ער הערט צו דעם שיעור און דאס איז א, דאס איז א, יעצט קענסט זיך אראפזעצן דא, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך צו זען ווי א מענטש קען נעמען די זעלבע כלים און עס טוישן צו א, פון א כלי של איסור צו א כלי של מצוה. און ער זאגט אזוי ווייט אז היינטיגע צייטן עפנט ער נישט זיין phone צופרי פאר ער מאכט נישט ברכת התורה. ער מאכט ברכת התורה און נאכדעם עפנט ער זיין phone, ווייל זיין phone עפנט ער אויף גלייך נאר צו מיטהאלטן דעם שיעור. און ווען ער האלט מיט דעם שיעור, נאכדעם ער טוט נישט גארנישט פארן פאר דעם, ער גייט נישט ארבעטן, ער גייט נישט גארנישט פאר דעם וואס ער מאכט ברכת התורה און ער הערט צו דעם שיעור. ער זאגט די גאנצע טאג איז אים אנדערש וועגן דעם, און וועגן דעם איז עס א געוואלדיגע זאך. נאך א איד האט מיר פארציילט אז א ער האט געטראפן א חסידישע אינגערמאן אין בית מדרש, ער זאגט מיר די גאנצע טראגע, געהעריג איך וואלט קיינמאל נישט געגלייבט אפילו די ווערטער וואס האט ארויסגעקומען פון זיין מויל, זאג איך וואסערע ווערטער? זאגט ער מיר געזאגט איך האב געהאט אזויפיל אזאלעכע צומישעניש וועגן גאנצע אידישקייט וועגן אלעם, בפרט ווען עס קומט שבעה עשר בתמוז, ער האט נישט געהאט קיין connection, ער האט נישט געפילט קיין connection, ער האט נישט געהאט קיין שום רצון און desire וועגן די פאסטן, נישט פאסטן, וואס גייט פאר, נעבעך געווען אויף אזא פלאץ, ער מסתמא נישט די איינציגסטע, און און דער איד וואס האט מיך פארציילט דאס, זאגט מיר, כ'האב אים געזאגט, הער צו די, דו הערסט אמאל צו די שיעור פון, זאגט ער, יא אמאל אמאל, זאגט ער, הער צו די שיעור, און פונקט יענע טאג האב איך גערעדט וועגן די זוהר הקדוש, האט געזאגט אז דער וואס טרויערט אויפן חורבן, דער וועט זוכה זיין צו די שמחה, און ער האט ממש, ער האט עס געהערט, ער האט געזאגט ס'האט אים גע change ט די גאנצע פערספעקטיוו, און ער איז אריינגעגאנגען completely, ער האט surrendered צו זיין אייגענע egos און געזאגט. און אונז דארף מען זען ווי א כלל די גאנצע זאך, ווי א painful זאך דאס איז, די חורבן בית המקדש, און מען קוקט אויף א אנדערע perspective, נישט סתם אזוי מען זאגט דיך טרויער טרויער טרויער, נאר מען זאגט דיך פריי דיך מיט, פריי דיך מיט, פריי דיך מיט, eventually. כדי זיך מיטצופרייען דארפסטו קענען, באמת קענען די זאך. אזוי ווי נעכטן איז געווען די יארצייט פון ר' אליעזר דוד שנעק פון לאנדאן, און ער איז געווען אזא איד ממש, ווען ער האט געהערט א צרה פון איינעם האט ער ממש מיטגעוויינט מיט יענעם, אזוי אז ווען ער האט געהערט יענעמ'ס שמחה האט ער אויפגעשפרינגען כאילו עס וואלט געווען זיין אייגענע שמחה. און אזוי וכהנה וכהנה. היינט איז אויך די יארצייט פון די רב הכולל פון ניו יארק, די איינציגסטע רב הכולל וואס ניו יארק האט געהאט, ער האט געהייסן רבי יעקב יוסף חריף פלעגט מען אים רופן, און ער איז געווען א גאון הגאונים, ער איז געקומען פון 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 ווילנא, געווען אין שטאט דארט אין ווילנא, געקומען קיין אמעריקע, אמעריקע האט דעמאלטס געזוכט אין ניו יארק, ס'איז געווען אזויפיל מיני קהילות, אזא צומישעניש, מען האט נישט געוואוסט ווי מען גייט, וואס מען גייט טון, ווי מען גייט טון, ממילא האט מען געגאנגען און עס איז געקומען אפאר אזא איחוד פון קהילות, און זיי האבן געזאגט ווייסטו וואס, זאל מען האבן איין רב וואס זאל מען אים פרעגן אלע שאלות, און ער וועט זיין דער וואס ער גייט מכריע זיין צום סוף אלעס, לאמיר גיין אים רופן, איז קודם האט מען באשטעלט, מען האט געוואלט רופן דעם מלבים אז ער זאל קומען זיין דארטן די די ווי הייסט עס נאר, אבער זיי האבן זיי געגעבן א קוק און זאגן די מלבים איז צו א שארפע, און אין ניו יארק איז ליידער געווען דעמאלטס אזא צומישעניש, ס'איז געווען דארטן פון די פון די פאר פאר חשוב'ע הייליגע אידן, און ס'איז געווען אלעס א הייליגע, יעדע איד איז הייליג, אבער ס'איז געווען אידן זענען געווען נעבעך זיי האבן געהאט אזא אזעלכע שווערע נסיונות אז זיי האבן עס נישט געקענט דורכקומען, און האבן שוין געווען outright רעפארם אידן וואס זענען געווען להכעיס צו change ן אידישקייט, און זיי האט עס נישט געשמעקט. so ווען ער איז אנגעקומען האט ער באקומען גרויס כבוד, און עס איז געקומען אלע זענען אים געקומען מקבל פנים זיין, אבער פון יענעם טאג און ווייטער האט עס declined מער און מער, ער האט באקומען מער און מער מענטשן וואס האבן אים געוואלט אויסטיילן צרות צרורות, ביז נעבעך ער איז אוועק יונגערהייט נאך אין די זעכציגערס, נאך צום 61 יאר אלט, און ער איז אוועק, און ביי זיין לוויה איז געווען די גרעסטע לוויה אז מען פלעגט זאגן אז זיין גרעסטע כבוד האט ער באקומען צוויי מאל וואס ער האט באקומען כבוד אין ניו יארק, איינמאל ווען ער איז אנגעקומען און איינמאל ביי זיין לוויה. און נעבעך ביי זיין לוויה איז געווען אזא ריזיגע ציבור, עס איז געווען די גרעסטע אידישע לוויה דעמאלטס אין די history פון אמעריקע, און עס האט די פאליציי געמוזט דארטן פון אלע זייטן אפשטעלן, און למעשה איז געווען דארטן, עס איז געווען דארטן אנטיסעמיטישע אטאקן, אבער די פאליציי איז געווען אריינגעמישט, עס האט זיך געצויגן פאר חדשים לאנג נאכדעם די court cases. על כל פנים ס'איז געווען אין די נייעס באשריבן די אלע זאכן, אבער ער איז געווען א גרויסע צדיק און א גרויסע א א ממש א הייליגע איד, און מ'גייט היינטיגע צייטן גייט מען נאך אויך אהין צו זיין קבר, היינט איז זיין יארצייט, ער ליגט אין ניו יארק, און ס'איז היינט לעילוי נשמת רבי יעקב יוסף, רבי יעקב יוסף בן, איך ווייס נישט, ווער ס'ווייסט זאל אריין זאגן. לאמיר אריינגיין דא גלייך ווייל באלד קומט שוין די באס דא, און מ'דארף שוין גיין ווייטער, אויב מ'דארף מען אפשטעלן זיך אינמיטן, וועל איך אפשטעלן זיך אינמיטן און מ'וועט continue ען די נעקסטע נעקסטע destination ווייטער. so לאמיר אנהייבן גלייך די די תורה, פרשת מטות, קאפיטל ל' א' פסוק ו', וישלח אותם משה, און משה האט אזוי געטון טאקע, געשיקט אלף למטה, טויזענט זעלנערס פער שבט, לצבא פאר די מיליטער, אותם זיי, ואת פנחס בן אלעזר הכהן, כאטשיג אלעזר האט נאך געלעבט, האט מען געברענגט פנחס, און רשי זאגט פארוואס טאקע פנחס, קודם כל, מגיד שהיה פנחס שקול כנגד כולם, און פארוואס טאקע איז פנחס געגאנגען און נישט אלעזר, האט דער אייבערשטער געזאגט דו האסט אנגעהויבן מיט די מצוה, דארפסטו ענדיגן. מי שהתחיל במצוה, ווייל דו האסט אנגעהויבן מיט די כזבי בת צור, זאלסט שוין ענדיגן דאס אויכעט. און צו מ'האט נעכטן מסביר געווען דא פאר איינער פון די locals זענען געווען דא, האבן מסביר געווען וואס דאס מיינט צו זאגן א אמת'ע אידישע מיליטער איז די וואס מ'טשעקט, און מיינע וואס האבן מיט צוגעהערט דא, מענטשן האבן פארציילט דא פאר די פאר די locals דא, אז אין די אידישע מיליטער, אין די ריכטיגע אידישע מיליטער, איז טשעקט מען נישט וויפיל muscles ס'האט און וויפיל push-ups דו קענסט מאכן, נאר ווי הייליג און ווי spiritual ביסטו connected צום אייבערשטן. אזוי איז געווען דעמאלטס אין די צייטן פון די פון די תורה. און מ'האט מיטגענומען, טאקע זעט מען דא וואס האט מען מיטגענומען דארטן אין די מיליטער, עס שטייט נישט קיין טאנקען און וויפיל עראפלאנען און וויפיל weapons מ'האט גענומען, וואס זענען געווען די weapons? שטייט דא ווייטער, כלי הקודש, ס'איז געווען די כלי הקודש, זאגט רשי דאס איז געווען די ארון און די ציץ, והחצוצרות, התרועה, און די טרומפייטערס וואס מ'האט געבלאזן מיט דעם בידו, דאס איז געווען אונטער זיין הענט. ושלח יתהון משה, אלפא לשבטא לחילא, יתהון, וית פנחס בר אלעזר כהנא, לחילא, ומני, דקדשא בחצוצרות ובפתא בידיים. זאגט די פסוק ווייטער ויצבאו און זיי האבן זיי האבן באלאגערט מיט די סטייטש על מדין, מיט מיליטער, זענען געקומען צו מדין, כאשר ציווה השם את משה, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געהייסן פאר משה ויהרגו כל זכר, יעדע adult male האט מען דארטן ארויסגענומען פון די וועלט. ויתחילו על מדין כמה דפקד השם את משה וקטלו כל דכירים. זאגט די פסוק ווייטער ואת מלכי מדין, און די קעניגן פון מדין הרגו האבן זיי געהארגעט על חלליהם, אויף זייערע געהארגעטע, און דא פארציילט שוין אונז רשי דאס וואס האט מען שוין געלערנט אין די הפטורה, דאס וואס איז געווען דארטן מיט מיט בלעם. לאמיר קודם זען ווייטער, את עוי ואת רקם ואת צור ואת חור ואת רבע, ווער זענען זיי געווען? חמשת מלכי מדין, פינף מלכים, קעניגן, פון מדין. און ווער נאך? ואת בלעם בן בעור, דער בלעם בן בעור, געדענקסט אים? הרגו בחרב, אים האט מען געהארגעט מיטן שווערד. און דאס פארציילן מיר דא אין רשי, אז עס איז געווען בלעם איז געגאנגען דארטן, ער האט זיך געוואלט באקומען זיין באצאלט זיין wages, אז ער האט געוואלט די 24 טויזנט וואס די אידן זענען געהארגעט געווארן דורך זיין עצה, זענען געפאלן, און ער איז ארויס פון מדין קעגן די אידן דארטן, און ער האט זיך נישט געקענט שעלטן, האט ער אנגעטראגן א שלעכטע עצה, אז ער זאל נישט מלחמה האלטן קעגן מדין. ער האט זיי געזאגט, הערטס מיך אויס, עס איז געווען 600 טויזנט, האט עס נישט געקענט בייקומען די מואבים, יעצט זענט איר 12 טויזנט, עס איז א נישטיגע סומע, יעצט גייט זיך יעצט מלחמה האלטן? האבן די אידן אים באצאלט זיין פארדינסט אינגאנצן, וואס הייסט, ולא קיפחו, זיי האבן עס נישט פארמינערט, נאר זיי האבן אים געהארגעט אינגאנצן. און פארציילט די גאנצע מעשה וויאזוי ער מיט כישוף איז ער געפלויגן און מען האט אים they took him out. ואת וית מלכי מדין קטלו על קטליהן ית עוי וית רקם וית צור וית חור וית רבע חמשה מלכי מדין וית בלעם בר בעור קטלו בחרבה. זאגט די פסוק ווייטער וישבו בני ישראל און די אידישע קינדער האבן געפאנגען את נשי מדין די פרויען פון מדין ואת טפם און זייער קליינע קינדער ואת כל בהמתם אלע זייערע בהמות ואת כל מקניהם אלע זייערע פי, דאס זענען שוין די סטאדעס בהמות אין פעלד, ואת כל חילם און אלע זייערע פארמעגנס בזזו האבן זיי בארויבט, דאס איז שוין זאכן וואס איז נישט מטלטלים, זענען מער זאכן וואס מען קען נעמען. ושבו בני ישראל וית נשי מדין וית טפליהן וית כל בעירם וית כל גיסיהן וית כל נכסיהן בזו. זאגט די פסוק ווייטער ואת כל עריהם און אלע זייערע שטעט, און די פסוק גייט מפרש זיין וועלכע שטעט, במושבותם אין זייערע וואוינונגען, דאס שטייט די שטעט ווי זיי וואוינען, ואת כל טירותם און אלע זייערע פאלאצן, שרפו באש האבן זיי פארברענט אין פייער, ואת כל קרביהם במתבניהן, ואת כל בית סגדתהון הוקידו בנרו. איך שטיי יעצט דא, ממש בין איך צוויי מייל, צוויי קילאמעטער, מען קען עס זען פון דא, יעצט רעגנט דא קען מען נישט זען, איז דא פון דא דער באקאנטער טאזש מאהאל, דאס איז איינע פון די פאלאצן, אינטערעסאנטע מעשה וויאזוי דער פריץ דא האט געבויט די טאזש מאהאל פאר זיין פרוי, און למעשה איז די פרוי ביי די פערצנסטע קינד געשטארבן, און ער האט נישט קיינמאל, און למעשה איז געווארן א א א אוהל כאילו פאר די קבר פון פון די זיין פרוי, און זיין זון איז געווען א רשע און האט גענומען דעם טאטן און אים ארעסטירט, און דער טאטע געזיצן פאר 11 יאר דאכט זיך מיר אין תפיסה, האט נישט זוכה געווען אפילו צו קענען הנאה האבן פון זיין פאלאץ, עס איז דא אין אינדיע, עס ווערט אנגערופן טאזש מאהאל, מאהאל מיינט פאלאץ. זאגט דער פסוק ווייטער אין יהושע קאפיטל י"ד פסוק ג', כי נתן משה, ווייל משה האט געגעבן נחלת שני המטות וחצי המטה, פאר די צוויי און א האלב שבטים האט ער געגעבן פאר זיי, מעבר לירדן, פון די אנדערע זייט פון ירדן, וללוויים, האט מען שוין געשמועסט, לא נתן נחלה בתוכה, האט ער בכלל נישט געגעבן קיין נחלה, ווייל דער אייבערשטער איז זייער נחלה. אלא יהב משה אחסנת תרי שבטין ופלגא שבטא מעבר לירדן, וללויה לא יהב אחסנה ביניהם. כי היו בני יוסף שני מטות, ווייל די קינדער פון יוסף זענען דאך געווען צוויי שבטים, מנשה ואפרים. ווייטער רעדט מען וועגן מנשה, בני מנשה, מנשה און אפרים. און ממילא איז נאר געווען ניין מיט א האלב שבטים. ולא נתנו חלק ולא נתנו חלק ללוויים בארץ, מען האט דאך נישט געגעבן קיין חלק פאר די לוויים אין לאנד, כי אם ערים לשבת, נאר שטעט ווי זיי זאלן קענען וואוינען דארטן, ומגרשיהם און זייערע ליידיגע פלעצער ארום די שטעט, וואס מען האט זיי אויך געגעבן, עס זאל דארטן זיין זייער פאשע למקניהם פאר זייער פי, ולקניונם און פאר זייערע קליינע בהמות. הרי הוה בני יוסף הרי תרין שבטין, מנשה ואפרים, ולא יהוו חלק ללויה בארעא אלהין קרבין למיטב, ורווחין לבעירין ולגסיין. זאגט די פסוק ווייטער כאשר ציוה ה' את משה, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געהייסן משה כן עשו בני ישראל, אזוי האבן טאקע די אידישע קינדער געטון, ויחלקו את הארץ, און זיי האבן צעטיילט דאס לאנד. כמה דפקד ה' את משה, כן עבדו בני ישראל ופלגו את ארעא. ויגשו בני יהודה אל יהושע בגלגל, און ס'האבן זיך דערנענטערט די קינדער פון יהודה, דאס הייסט די בני יהודה, צו יהושע דארטן אין גלגל. ויאמר אליו, און האט געזאגט צו אים, כלב בן יפונה הכניזי, אונז געדענקט מען דעם כלב בן יפונה, ער איז געווען איינער פון די 10 מרגלים וואס זענען געגאנגען but ער איז נישט געווארן פארכאפט. ער מיט יהושע זענען געווען די צוויי וואס האבן זיך נישט נאכגעגאנגען די עצת מרגלים. so גייט ער צו זיין חבר יהושע וואס איז היינט דער leader. און ער גייט צו רבי. אתה ידעת, דו ווייסט דאך, את הדבר אשר דיבר השם אל משה איש האלקים. וואס דער אייבערשטער גערעדט צו משה, דער געטליכער מאן. על אודותי, וועגן מיך, ועל אודותיך, און וועגן דיך, בקדש ברנע. ווען דו געדענקסט נאך צוריק אינדערהיים, ער דערמאנט אים די memories. הקריבו בני יהודה לבת יהושע בגלגלה, ואמר אלי כלב בר יפונה קניזוה, את ידעת ית פתגמא דמל השם משה נביאי דהשם, על עסק דלי ועל עסק דלך, ברכם גיו. בן ארבעים שנה אנכי, איך בין דעמאלטס געווען א 40 יעריגער מאן, בשלוח משה עבד השם אותי, ווען משה, דער קנעכט פונעם אייבערשטן, האט מיך געשיקט, מקדש ברנע, פון קדש ברנע לרגל את הארץ, צו ארומקוקן דארט אין לאנד, אויסשפיאנירן, ואעשה אותו דבר כאשר עם לבבי, און איך האב צוריקגעענטפערט אזוי ווי עס איז געווען אין מיין הארץ, נישט אזוי ווי מיין מויל. ווייל די מרגלים זענען געווען אין איין עצה צו רעדן שלעכטס אויף ארץ ישראל, און כלב האט מורא געהאט פאר זיי, און ער האט זיי צוגעזאגט אויך צו בארעדן ארץ ישראל, קיינער האט נישט געוואלט אויסהערן יהושע, ווייל יהושע איז געווען די גבאי, די משרת פון משה, so ווער ביסטו, דו גייסט אפילו, דו האסט א נגיעה דא. כלב אבער האט געמאכט א שנעלע חשבון, די גמרא אין סוטה פארציילט, כלב האט געקענט זאגן, ניין ניין חברה, עס איז נישט גערעכט, עס איז נישט גערעכט, ארץ ישראל איז זייער שיין, ארץ ישראל איז זייער פיין, אבער די עולם איז געווען אזוי אנגערייצט און אנגעהעצט אקעגן די גאנצע זאך פון פון די מרגלים דעמאלטס צו משה, איז געגאנגען כלב און האט זיך אנגערופן, און נאר דאס האט אונז בן עמרם געטאן? ווייסט וואס נאך בן עמרם האט אונז געטאן? און אזוי ווי די עולם האט געהערט ווי ער רופט אים בן עמרם, מען גייט אים רופן אזוי מיט אזא לשון פון אזא מין ביטול, האבן זיי געזאגט, אה, ער איז פון אונזערע, לאמיך הערן וואס ער זאגט. הערטס מיך אויס וואס נאך דער בן עמרם האט אונז געטון, געפערליך! ער איז דאך געפערליך דער בן עמרם. וואס נאך? ווייסט וואס נאך? איך וועל דיך זאגן וואס נאך. און אזוי ווי ער האט עס געזאגט איז יעדער געבליבן שטיל. לאמיך הערן וואס נאך? אז איך וועל ענק זאגן וואס נאך. ער האט אונז ארויסגעצויגן פון מצרים, ער האט אונז געשפאלטן דעם ים סוף, ער האט אונז געברענגט דעם מן, ער הייבט אן אויסצורעכענען אלע זאכן וואס משה רבינו האט אונז יא געטון, און די מנין, די מנין, מען קען די מענטשן, ער האט אונז פארגעסן, וואס גייט פאר דא? משה האט אונז אזויפיל געברענגט. און אזוי האט ער טאקע האט ער האט ער געקענט בארואיגן דעם עולם אז עלה נעלה מ'זאל ארויפגיין אין ארץ ישראל. בר ארבעין שנן אנא כדשלח משה עבדא דהשם יוסי מרקם גיו ללולי יסערא ואסיבה יוסף פתגמא כמו דהוה עם לבי. און צו מיר מעט שוין ווייטער זעהן ווייטער מארגן. נישט מארגן. מיט דעם האט זיך געענדיגט די הפטורה. אזוי קוקט עס אויס ווען מ'איז אונטערוועגנס און נישט דא צופיל צייט צו פארקוקן, so מוז איך מיך פארלאזן אביסל אויף די אויפן פלאץ. so מיר זעהן מארגן אויב ס'איז דא עפעס נאך אדער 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 נישט. ווייל כ'בין זייער נייגעריג צו וויסן וואס איז געשעהן נאכדעם, און עדן איז אויך נייגעריג. so אם ירצה השם האפנטליך אויב כ'קען נאך מארגן, וועלן מיר זעהן ווייטער וואס איז פארגעקומען. זאגט דער פסוק אין תהלים ק"ז, די זעלבע קאפיטל וואס מ'זאגט ביי מנחה, אסאך מענטשן האבן מיר שוין געזאגט אז די מנחה ערב שבת האט זיך אים געטוישט צו א נייע מין זאך, די הודי לשם כטוב, זיי relate ן צו עס, ס'מיינט אזוי אזוי פיל פאר זיי. so לאמיר גיין יעצט ווייטער, קאפיטל ק"ז, פסוק ל"א, אויף די אלע פיר זאכן וואס מ'האט שוין אויסגערעכנט, וואס וואס די אידן זענען געראטעוועט געווארן פון די שיף, פון דעם ים, און פון די תפיסה, און פון די קראנקע בעט, און וואס נאך, פון די מדבר, די אלע זאכן, יודו לה' חסדו, דאנקען מיר די אייבערשטער זיין גענאדע, ונפלאות, יודו לה' חסדו ונפלאותיו, און זיין וואונדער, לבני אדם פארציילן מיר פאר אלע מענטשן. וירוממו בקהלם, ווי האלט מען עס דא? וירוממו בקהלם, און זיי זאלן אים לויבן אין א גרויסן קהל ווען די גאנצע עולם איז דארט, ובמושב זקנים, און ווען עס קומען זיך צוזאם זקנים תלמידי חכמים, יהללוהו, זיי טוט מען אים ווייטער לויבן. און דאן גייט יעצט די פסוק, די קאפיטל פארציילן ווייטער נאך זאכן וואס די וואס נאך וואונדערליכע זאכן וואס די אייבערשטער פירט די וועלט, אסאך מאל נעמט ער לענדער וואס זענען געווען באוואקסן הערליך שיין, אזוי ווי אין Italy איז דא א שטאט וואס הייסט פאמפעי, און ס'איז געווען דארטן אזא די די הארץ פון civilization, און האט עס אראפגעברענגט אזוי שטארק אז ס'איז געווארן היינט האט עס פארוויסט אינגאנצן, היינט איז עס נאר א museum, עס איז געווען א נעבן דעם איז דא א mountain וואס הייסט Mount Vesuvius, ס'האט געהאט explosion 2000 יאר צוריק, און ס'האט ס'האט געהאט א א eruption פון א volcano, און ס'איז געווען ערדציטערניש, און ס'האט עס איבערגעדעקט פאר טויזענטער יאר, איז פאר איבער טויזענט יאר איז געווען איבערגעדעקט, מ'האט נאר געוואוסט דערפון אזוי פון פון אלטע songs, ווילאנג מ'האט עס rediscovered, היינט קען מען עס גיין tour ן, אונז זעמיר געווען דארטן, און ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען ווי זיי האבן גענומען א א פולע וויסטע שטאט. און עס אומגעברענגט אינגאנצן. און נאכדעם איז דא פלעצער וואו ס'איז געווען אינגאנצן א מדבר און מ'האט עס צוריק געברענגט into life, אזוי ווי מ'זעט אין ארץ ישראל אין די צייטן ווען די אידן האבן נישט געוואוינט דארטן פאר הונדערטער יארן איז עס געווען פארוויסטענישן, אזוי ווי אונז זעהן מיר די גרויסע די גוי'אישע שרייבער מארק טוועין האט געזאגט איך בין געווען דארטן און ס'איז א desolate land, ס'איז פארוויסטעט, ס'וואקסט נישט גארנישט דארטן, ס'איז נישט דא גארנישט, און היינט קוקט מען זעט מען ס'וואקסט דארטן, ווייל ס'האט בזמן ווי אידן זענען דא דארטן קומט אריין די ברכה. so גיי זעהן מיר דא ווייטער, ישם נהרות ישם נהרות למדבר, די אייבערשטער מאכט א פלאץ פון טייכן ווי ס'וואקסט דארטן, צו א וויסטעניש, ומצאי מים, און דארט ווי ס'איז א פלאץ ווי ס'קוועלט וואסער, לצמאון, אזוי טרוקן אז ס'ווערט ממש ווי א דורשט, ס'קען גארנישט וואקסן דארטן, ארץ פרי, און א פלאץ ווי ס'וואקסט פירות למלחה וואקסט ער מאכט ער אזוי ווי געזאלצן לאנד, געזאלצן ערד, קען נישט וואקסן דארט קיין פירות, מרעת יושבי בה, פארוואס טוט ער דאס? וועגן די שלעכטע מענטשן דארטן וואס וואוינען דארטן, און זיי stop ן אלע שפע זאל נישט אראפקומען דארטן. יעש המדבר, דער אייבערשטער מאכט דעם מדבר לאגם מים, צו א אנזאמלונג פון וואסער דארטן, און דורך דעם וארץ ציה, און א דארשטיגע לאנד, למוצאי מים, צו א פלאץ וואס קוואלט וואסער און מען קען געבן פאר אנדערע אויך. זאגט דיר יעצט די משנה, מסכת בכורות, דף, מסכת בכורות פרק ג', משנה א', דאס גייען מיר יעצט לערנען דא. פיר משנה'ס. זאגט די משנה אזוי, הלוקח בהמה מן הנכרי, די הלכה איז אז די ערשטע די ערשטע קינד א בכור דארף מען געבן פארן כהן, יא? וואס טאמער הלוקח בהמה מן הנכרי, ער האט גענומען ער האט געקויפט א בהמה פון א פון א גוי, ואין ידיעה מען ווייסט נישט אם בכרה אויב זי האט שוין געהאט אמאל א קינד ואם לא בכרה, צו די ערשטע גייט זיין די בכור צו נישט. רבי ישמעאל אומר אז ביי א ציג בת שנתה וועלכע עס איז אין די ערשטע יאר פון איר לעבן, ודאי לכהן, געהערט זיכער די קינד צו די כהן, מכאן ואילך, פון א יאר און ווייטער, ספק שנת ספק. רחל ביי נקבה שעפס, די דין איז אזוי, בת שתיים אויב א צוויי יעריגע ודאי לכהן, גייט די קינד זיכער צום כהן, ווייל א שעפס האט נישט קיין קינד פארדעם, מכאן ואילך ספק. פרה וחמור, א קי און א אייזל, איז דין אזוי, בנות שלש, דריי יעריגע ודאי לכהן גייען ווייטער זיכער צום כהן, מכאן ואילך ספק. אמר לו רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט צו רבי ישמעאל, אילו בוולד בלבד, ווען נאר מיט געבוירן א קינד אליין בהמה נפטרת ווערט א בהמה פטור, אז איר קומענדיג קינד זאל נישט זיין קיין בכור, הוי כבדרך וואלט טאקע געווען אזוי ווי דו זאגסט, אלא אמרי, אבער מ'האט דאך געזאגט, די חכמים האבן געזאגט, סימן הוולד, אז די סימן פון א קינד די זעלבע דין ווען זי האט געבוירן א קינד איז בבהמה דקה, איז וואס איז וואס ביי שפך בהמות איז טינוף, אויב ס'קומט ארויס א בלוט דאס איבער גסה און ביי בהמה גסה איז שליה איז עס א די בייטל פון דעם, און ביי אישה שפיר ושליה איז אויך א שטיקל פון די בייטל דאס. זה הכלל, דאס איז די כלל לויט די מפרשים איז ווייטער זה הכלל זאגט רבי עקיבא, כל שידוע, יעדע בהמה וואס איז באוואוסט שבכרה אז זי האט שוין געהאט פארדעם א קינדעלע, וואס טייטש אפילו זי אז זי האט געהאט געבוירן א קינד, זי האט נישט געמאפלט עפעס, און אויב זי האט יעצט געהאט א קינד, אין כהן לכהן כלום, האט דאך די כהן גארנישט ווייל ס'איז נישט קיין בכור, וכל, און יעדע בהמה וואס מען ווייסט שלא בכרה, אז זי האט פריער נישט געהאט קיין קינד, און נישט געמאפלט, הרי זה לכהן, געהערט עס פארן כהן. אם ספק, אויב ס'איז שוין א ספק, יאכל במומו, זאל דאס קינד געגעסן ווערן ביים קריגן א פעלער לבעלים דורך בעל הבית, רבי אליעזר בן יעקב אומר בהמה גסה ששפעה חררת דם, האט געמאפלט א שטיקל בלוט, הרי זה תקבר, זאל דאס שטיקל בלוט באגראבן ווערן, ווייל ס'איז א בכור, ונפטר ממנו בכורה, און די בהמה איז פטור געווארן פונעם בכורה, איר קומענדיג קינד הייסט שוין נישט קיין בכור. זאגט משנה ווייס, רבי שמעון גמליאל אומר, הלוקח, אויב איינער קויפט, אויב א איד קויפט, בהמה מניקה, א זייגערדיגע בהמה מן הנכרי פון א גוי, אינו חושש שמא בנו של אחרת היה, אויב דאס איז געווען א די קינד פון א אנדערע. טאמער איז די קינד פון די בהמה וואס האט אנגעזייט ביים גוי געווען א קינד פון א צווייטע בהמה, און אפשר האט זי טאקע נאך קיינמאל נישט געהאט קיין קינד, נכנס לתוך עדרו, אויב איינער א איד איז אריינגעגאנגען אין זיין אייגענע סטאדע בהמות וראה את הבכירות, און ער האט געזען די בהמות האבן געבוירן א ערשטע קינד מניקות וואס זיי געבן צו זייגן, ואין שאינם מבכירות, און ער האט אויך געזען די בהמות וועלכע האבן שוין געהאט אמאל קינדער מניקות וואס זיי געבן צו זייגן, אינו חושש שמא בנו של זו בא לו אצל זה, אפשר די קינד זייגן פון דעם אנדערע בהמה. או שמא בנו של זו, אדער די קינד פון די בהמה בא לו אצל זה קומט צו דעם זייגן. משנה ג', רבי יוסי בן משולם אומר, רבי יוסי בן משולם אומר, רבי יוסי בן משולם זאגט, השוחט את הבכור, ווען איינער גייט שעכטן א בכור, דער דין איז ביי א בכור וועלכע מ'איז מקריב, סיי ביי באקומען א פעלער אז מ'טאר נישט אפשערן, און דערפאר דארף מען אכטונג געבן ביים שעכטן. איז עושה מקום בקופיץ, זאל ער מאכן פלאץ פון האלז פון דעם בכור פאר דעם מעסער אז ס'זאל קענען דורכגיין, מכאן וכאן, אזוי אביסל אהין און אביסל אהין. ותולש השער, און רייסט ארויס די האר, מבד, אבער ער זאל וואטשן שלא יזיזנו ממקומו, ער זאל די האר נישט אוועקנעמען פון דארטן. וכן התולש את השער, איינער רייסט אויס די האר פון א פלאץ פון בכור'ס קערפער, לראות מקום המום, צו זען דארטן די ארט פון די פעלער. משנה ד', שער, די האר פון א בהמה, בכור בעל מום, א בכור וועלכער האט א פעלער, שנשר, ווען די האר איז ארויסגעפאלן והניחו בחלון און מען האט עס זיי אוועקגעלייגט ביים פענסטער, ואחר כך שחטו און נאכדעם האט מען זיי געשחט'ן, עקביא בן מהללאל מתיר, וחכמים אוסרין, דברי רבי יהודה על רבי יהודה, אמר רבי יוסי לא בזה התיר עקביא, נישט דעם האט עקביא מתיר געווען, אלא בשער בכור בעל מום, שנשר, וועלכע איז ארויסגעפאלן והניחו בחלון, מען האט עס אוועקגעלייגט ביים פענסטער, ואחר כך מת און נאכדעם איז געשטארבן בזה, ביי די דאזיגע פאל עקביא בן מהללאל מתיר, וחכמים אוסרין, און די חכמים אסר'ן. הצמר. המדובלל בבכור, די וואל וואס הענגט נאך, די שטיקלעך וואל וואס זענען אפגעריסן אבער נישט אינגאנצן בבכור, את שהיא נראה מן הגיזה, אויב דאס נאכגעגאנגענע וואל וואס זעט אויס ווי זענען צוזאמען מיט די וואל וואס איז באהאפטן צום קערפער פון בכור, מותר מעג מען עס נוצן ושאינו נראה מן הגיזה, אסור איז אסור. יעצט גייען מיר אונז גיין מאכן דא א הפסק אביסל, אונז וועלן מיר לערנען די גמרא מיט די זוהר אין די נעקסטע position דא. so אונז שטייען מיר, זיצן מיר יעצט דא פאר די טאזש מאהאל, די טאזש מאהאל איז געבויט געווארן אין די sixteen hundreds ביי איינער וואס האט געהייסן שאך דזשאהאן, און ער איז געווען דעמאלטס די emperor פון די מוגאל dynasty, און ער האט עס געבויט אלס א mausoleum פאר זיין ווייב מומטאז, מומטאז איז געשטארבן sixteen thirty one, די construction האט זיך אנגעהויבן sixteen thirty two, און ס'האט זיך געענדיגט אין completely sixteen fifty three. just to give you a perspective וואס גייט פאר דא, די הייליגע ט"ז אונזער זיידע האט געוואוינט צווישן fifteen eighty six און sixteen sixty seven, דאס מיינט צו זאגן אז ווען דאס איז געפינישט געווארן איז געווען בערך אכט יאר פאר די הייליגע ט"ז איז אוועק, און די הייליגע ש"ך מיין זיידע האט אויך געלעבט פון sixteen twenty one ביז sixteen sixty two, to give you a perspective וועלכע צייט דאס איז געווען, אדער די תוספות יום טוב צייטן, די מהרש"א, די חכם צבי, זיי האבן געלעבט דעמאלטס ווען ס'איז געפינישט געווארן געווארן דאס דאס טאזש מאהאל. Very nice. דניוואד! אונז האלט מיר יעצט ביי די גמרא דף כ"ד עמוד א' אין מסכת בכורות, כ'האב געמוזט מאכן א הפסקה ווייל אונז זעמיר געגאנגען פון די האטעל צו די טאזש מאהאל, סתם צו געבן א שטיקל context, די טאזש מאהאל איז געבויט געווארן אין די צייטן וואס די תוספות יום טוב האט געלעבט, די ט"ז, די ש"ך, און בשעת די ריזיגע בילדינג איז געבויט געווארן און ס'הייסט איינע פון די seven wonders אויף די וועלט, איז עס טאקע א זאך וואס millions אוו מענטשן קומען עס זען א יאר, אבער אין די זעלבע צייט איז דא טויזנטער ישיבות איבער די וועלט וואס מען לערנט נאך אלץ און מען טוט נאך אלץ די הלכות און די תורות וואס די הייליגע ט"ז, די ב"ח, די ש"ך און תוס' יום טוב האבן געשריבן, און כאטשיג זיי האבן נישט געבויט קיין גרויסע טאזש מאהאלס, זיי האבן געשריבן אפאר ספרים, איז עס נאך מער און מער אנגענומען און ס'איז א חלק פון די fiber פון כלל ישראל היינטיגע צייטן, פון די הלכות און פון נאך אינטערעסאנטע זאכן און דינים און מנהגים וואס אונז האמיר. יעצט האמיר אונז אויכעט אינמיטן א שטארקע רעגן season וואס ווערט אנגערופן א monsoon, דא אין אינדיע איז עס זייער שטארק, וואס געשעהן ס'ווערט זייער זייער הייס און אלעס ווערט אזויווי vacuumed ביזן ocean, די Indian Ocean קומט און גיבט א רעג אויף און ברענגט ארויף וואלקענעס דא און ס'נעמט זיך גיסן אזויפיל אז אין איין טאג גיסט דא מער וויפיל ס'גיסט א גאנצע יאר אין אמעריקע און ס'גייט אן אזוי פאר א גאנצע season און דאס גיסט באגיסט אן אלע פעלדער און פון דעם האבן זיי דא צו געבן די crop רוב mangoes פון די וועלט ווערן ווערן געוואקסן און וואקסן דא אין אינדיע, און נאך אסאך זאכן וואס זיי האבן צוליב די זאך וואס הייסט די monsoon. די monsoon קומט פון די אראבישע ווארט מאסים, אזוי ווי אין לשון קודש איז דא מעשים, די מעשים טובים, די אייבערשטער'ס וואונדערליכע ווערק וואס ער טוט מיט דעם אז. די די תורה אז די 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 רעגן גייט ארום און ס'געט שפייז פאר די גאנצע לאנד, איז דא א one point four billion מענטשן און יעדער מוז האבן צו עסן, דא כאטשיג ס'איז געווען אפאר מענטשן זענען צוגעקומען צו אונז האבן געוויזן זיי זענען זייער הונגעריג און אזוי ווי צו האבן זיי געגעבן א דאלער צוויי האבן זיי נישט געזען קיין שום חילוק. האט מען געוואר געווארן אז ס'איז נישט מער ווי א ביזנעס פאר זיי, און יא יעדער מוז מאכן פרנסה, נו וואס קען מען אונז טון? so אז מ'רעדט שוין פון פרנסה, איז די היינטיגע חק, דארף איך דערמאנען נאכאמאל, גע sponsored דורך יצי פישביין, וואס ער האט צוויי אינטערעסאנטע זאכן וואס האבן צוטון מיט photography, איינס איז וואס הייסט Product Studios, וואס דאס איז אלע product photos וואס מ'דארף האבן ווען איינער וויל פארקויפן עפעס, עטס קענטס יעצט זען דא די רעגן גיסט זיך דא א מבול. אונז פארן מיר יעצט פון אגרא דבי הילולא מילא, אונז פארן מיר ווייטער צו די נעקסטע נסיעה. איז זאגט די so דער Product Studios איז ברענגסט אריין דיינע פראדוקטן און ער נעמט care פון אלעם צו מאכן גוטע בילדער כדי זאלסט קענען פארקויפן ווייטער. און די זעלבע זאך איז א טון מיט branding און אלע די אלע וואס האט צו טון מיט פארקויפן ביזנעס מיט זאכן. און אויב האבן זיי אויך מיט מענטשן וואס הייסט Photo Island Studio וואס דאס איז א גאנצע זאך אויפגעסעט מענטשן קענען ברענגען זייערע אפשערן קינדער זייער חתן כלות מיט זייערע משפחה און די זיידעס און די באבעס און די newborns און אלע מיני זאכן זיי האבן גוטע פרייזן און גוטע sessions און א גאנצע gallery געבן זיי מיט edited photos און א שנעלע turnaround. לאמיר אריינגיין גלייך דא אין די גמרא און מען גייט continue ווייטער ווייל אויפן וועג איז אביסל שווער צו מאריך זיין. so מיר continue ען ווייטער יעצט דא די גמרא, מסכת בכורות, דף כד עמוד א'. די גמרא רעדט דא וועגן די subject אז טאמער א בהמה ווערט געבוירן א בכור ביי א בהמה, דארף מען די בכור געבן פארן כהן. וואס איז טאמער מ'ווייסט נישט אויב ס'איז א בכור? האסט יעצט געבוירן, האסט יעצט געקויפט א א נייע בהמה פון א גוי, און ס'איז אזא nursing מאמע אזוי ווי ס'געט צו nurse ן פאר אנדערע קעלבעלעך, זאג איך דאס אז דאס איז זייער קינד און אין that case איז שוין נישט דא קיין בכור און די babies וואס ווערן געבוירן נאכדעם זענען נישט קיין בכורים מילא דארף מען עס נישט געבן פארן כהן, צו זאג איך ניין ס'קען זיין אז די בהמה nurse ט א צווייטע בהמה אויכעט, אז די בהמה זעהט וויאזוי ס'איז דא א אנדערע בהמה וואס איז הונגעריג העט ער לאזן יענעם געבן מילך פאר יענעם און אין that case איז קען זיין אז די נעקסטע קינד וואס ווערט געבוירן איז נאך די בכור און דאס דארף מען געבן פארן כהן. דאס גייט discuss ן די גמרא יעצט דא. as we speak דא איז דא א קי דא אויף די highway, אינמיטן די highway איז דא א קי אבער זיי קענען גארנישט טון דערמיט ווייל זיי consider עס אז דאס איז sacred. אונז טראכט מיר אריין אז ווען כלל ישראל איז נכשל געווארן אין עבודה זרה האבן מיר עס אויך געטון, וואס? אונז האבן געדינט א קי, א עגל, א קאלבעלע. so עפעס זעהן מיר אונז דא, עפעס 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 ציט עס דא. כ'האב געפרעגט דא די locals פארוואס זיי וואס האבן זיי מיט דעם קי איינגעלייגט, זאגן זיי די קי איז די וואס געט life, און זיי האלטן אז דאס איז די ערשטע, און אונז שטאמען אלע פון קיען. holy cow. okay, לאמיר אריינגיין דא, אונז ווייסן מיר דאך יא דעם אמת, so לאמיר אריינגיין דא ווייטער אין די גמרא. so די גמרא זאגט אונז אזוי, דתניא, אונז האבן געלערנט, הלוקח בהמה, אויב איינער וואס קויפט א בהמה פון א, נישט פון א איד, וואס איז מניקה, וואס איז א זייגערדיגע בהמה, מן העובד כוכב, מען קויפט עס פון א גוי. הבא אחריו, דאס קינד וואס קומט נאכדעם, איז א בכור מספק. עס קען זיין עס איז א בכור, ווייל עס איז א ספק, עס קען זיין אז עס איז נישט די, פארוואס? מפני שמרחמת, ווייל זי האט רחמנות, אף על פי שאין יולדת, כאטשיג זי האט נישט געבוירן קיין קינד, אבער זי קען געבן מילך, ווייל א קי געבט דאך מילך, און זי זעט א קעלבעלע וואס איז הונגעריג דארטן, העט זי לאזן די קעלבעלע נעמען מילך פון איר. רבי שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון בן גמליאל זאגט ניין, דבר בחזקתו, און זאג מיר בחזקה, אז טאמער nurse ט זי, טאמער געבט זי דאס קינד עסן, איז דער קינד איר איר קינד, און במילא איז עס שוין א בכור, איז עס שוין נישט קיין בכור די נעקסטע קינד. וכן רבי שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון בן גמליאל פלעגט אויך אזוי זאגן, און now pay attention to the words, ווייל דו וועסט באלד זען אז די גמרא גייט זיך מדייק זיין אויף דעם. וכן היה, אזוי פלעגט רבי שמעון בן גמליאל אומר אזוי זאגן, הנכנס לתוך עדרו בלילה, איינער גייט אריין צו זיין שדה ביינאכט, אינמיטן די נאכט, קוק ביי קוק וואס גייט פאר דא, oh my gosh, די רעגן דא, דא טוט זיך דא א געגאסעכץ אזוי ווי א טייך, מאנגא פארקויפן אויף די גאסן זעסטו? okay, לאמיר אריינקומען ווייטער דא. so, וכן רבי שמעון גליל אומר הנכנס לתוך עדרו בלילה, ער גייט אריין צו זיין סטאדע ביינאכט, און מען קען נישט זען, דעמאלטס איז טונקל, אבער וראה, דאך זעט ער, כעשר כחמש עשרה, צען פופצן מחבירות, ושאינן מחבירות יולדות, וואס טייטש, דאס זענען, ער האט געזען צען אדער פופצן בהמות, וואס חלק פון זיי האט מען שוין געהאט babies פון פארדעם, און חלק פון זיי האבן נאך קיינמאל נישט געהאט קיין babies, אבער יעצט האבן אלע געבוירן babies, און ווייל ס'איז טונקל דערקענט ער נישט ווער איז די baby פון וועמען? למחר צופרי איז שוין געווארן ליכטיג, השכים איז אריינגעגאנגען גאנץ פרי דארטן צו זיין סטאדע, און מצא, און ער טרעפט דארטן זכרים תלויין בשאין מופקרות, אז די געבוירענע זכרים געפינען זיך ביי די בהמות וואס האבן נישט געבוירן זייער ערשטע baby, און נקבות תלויות במופקרות, און די געבוירענע נקבות געפינען זיך ביי די בהמות וואס האבן היינט געבוירן זייער ערשטע ולד. ס'טייטש א מיידל הייסט דאך נישט קיין בכור, אין אזא פאל באקומט די כהן גארנישט, ווייל די געבוירענע זכרים טרעפן ביי די בהמה וואס זיי האבן שוין פריער געהאט געבוירן, דאס טייטש זיי זענען נישט קיין בכור, און די אנדערע וואס זיי זענען יא די ערשטע זענען אלע נקבות, און במילא איז דאך אויך נישטא קיין חיוב פון בכור. אינו חושש, דארף איך נישט חושש זיין שמא בנו של זו בא לו אצל זו, אז דער איז גענורסט פון איינעם פון די אנדערע, ס'טייטש אז איין קי געגעבן צו nurse ן פאר די אנדערן די אנדערענס קי. איבעיא להו, זאגט די גמרא אזוי, בני ישיבה געפרעגט אזוי, צו האט מען געלערנט דבר בחזקתו דקאמר רבי שמעון גמליאל, דאס וואס רבי שמעון גמליאל האט געזאגט אז אונז האמיר בחזקה, וואס האט ער געמיינט צו זאגן, דאינה מרחמת אלא אם כן יולדת, אז אז ער האט אז די בהמה האט נאר רחמנות אויב ס'איז א אייגענע baby און אנדערש האט ער נישט קיין רחמנות און זי וועט נישט געבן קיין מילך פאר די אנדערע, הא היכא דאוליד, אבער אויב די בהמה האט שוין יא געהאט געבוירן א ולד חיישינן לרחומי, קען מען שוין חושש זיין אז די ולד וואס זי זייגט איז נישט דווקא איר אייגנס, או דילמא דידה מרחמא, נאר איר אייגענע קאלב וועט זי געבן מילך, דלא דידה אויב ס'איז נישט פאר איר, לא מרחמא לה האט ער בכלל נישט ליב און בכלל נישט אויסגעבן, וואס גייט מיך דאס אן? למאי נפקא מינה? וואס גיבט דאס נפקא מינה? די נפקא מינה איז, ס'איז דא א הלכה אז מ'טאר נישט שעכטן איין בהמה מיט די מאמע, אותו ואת בנו. so יעצט למילקא עלה, צו וועט אויב די בהמה וועט וועט שעכטן אין די זעלבע טאג צוזאמען מיט די ולד, קען מען קען מען עובר אויף די איסור פון משום אותו ואת בנו. אם אמרת אויב וועסט זאגן דידה מרחמא דלא דידה לא מרחמא, אז נאר אויף איר אייגענע ולד ער צו געבן זייגן און אויף די אנדערע נישט, דעמאלטס לקה, דעמאלטס מוז זיין עס איז איר אייגן קינד, טאר מען נישט מיט די צוויי הרג'נען אין זעלבע טאג און טאמער יא, באקומט מען מלקות פאר דעם. ואי אמרת אויב וועסט זאגן דלא דידה נמי מרחמא, אז אפילו אויב ס'איז נישט איר אייגענע ולד האט זי אויך ליב צו געבן צו זייגן פאר אנדערע, דעמאלטס מוז נישט זיין עס איז א אותו ואת בנו אז דאס איז די מאמע פון דעם קינד, ממילא זאל מען זיי יא מעגן שעכטן און ולא לקה און מ'זאל נישט דארפן געבן קיין מלקות, מאי וואס איז דעמאלטס די דין? זאגט די גמרא תא שמע, קום איך וועל דיר פארציילן די איבעיא און כ'וועל עס פושט זיין. מ'האט געלערנט די משנה אזוי, רבי שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון בן גמליאל זאגט אזוי, הלוקח בהמה מן העובד כוכבים, אז איינער קויפט א א זייגערדיגע בהמה פון א גוי, דאס האבן מיר פריער געלערנט, אינו חושש, העל איך נישט דארף איך נישט טראכטן שמא בנו של אחרת היה, אפשר דאס א. קוק וואס גייט פאר דא. monsoon, הא? but ס'נעמט נישט אוועק די motorcycles ארבעט נאך פיין fast דא. מען פייפט דא, וואס פייפסטו? סתם מען שפאצירט, מען שמועסט, די פייפער שמועסן דא. אה, אונזער פעקלעך. sorry אז איך האק איבער א גאנצע צייט, איך בין זייער distracted, מיין ADHD קוקט אריין. okay. so, האלט מען אזוי, תא שמע רבי שמעון גליל אומר הלוקח בהמה מן העובד כוכבים אינו חושש שמא בנו של אחרת היה, זאגט ער, היה, מי קתני היא, שטייט ווען, שטייט דען היא? היה קתני. הכי קאמר זאגט ער אזוי, אינו חושש שמא בנו של אחרת, כ'בין נישט חושש טאמער ס'איז די קינד פון א אנדערן, אלא אם כן היה לו ולד מעיקרא, נאר טאמער ס'האט שוין געהאט א קינד פון פארדעם. תא שמע, קום אהער, נכנס בתוך עדרו, א מענטש גייט אריין אין זיין שדה, וראה את המבכירות מניקות און זעט ווי זיי האבן געהאט יעצט בכורות, זיי געבן צו nurse צו זייגן דארטן, ושאינן מבכירות מניקות, אינו חושש, דארף איך נישט מורא האבן שמא בנו של זו בא לו אצל זו, או שמא בנה של זו בא לו אצל זו, אז דער איז געגאנגען צום אנדערן און דער איז געגאנגען צום אנדערן, אמאי, פארוואס נישט? ליחוש דילמא רחומי רחם, אפשר האט רחמנות געהאט אויף יענעם קאלב אפילו עס איז נישט זיינס, אפילו עס איז נישט אירס, און זי האט דאך געגעבן מילך פאר יענעם. זאגט די גמרא ניין, פארוואס? ווייל ס'ווענדט זיך. במקום דידה לא שבקה דידה, אז טאמער האט זי איר אייגן קינד גייט זי נישט איבערלאזן אייגן קינד און געבן צו זייגן פאר אנדערע. דאס איז נאר טאמער זי האט נישט קיין אייגענע און זי זעט יעצט ווי ס'איז דא א קאלב וואס דארף האבן, וועט זי עס געבן, אבער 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 טאמער זי האט איר אייגן קינד וועט זי ענדערשער prioritize ן איר אייגענע קינד, איר אייגענע קאלב פארן תא שמע דבר בחזקתו וכן, שטייט דארט דעם ווארט וכן, וואס מיינט דאס וכן? מאי לאו רישא דומיא דסיפא? און אזוי אויך, מיינט צו זאגן אז די סיפא און די רישא זענען זייער similar, וועגן דעם שטייט און אזוי אויך. אז מה סיפא ודאי דידה, אזוי ווי ביים סוף איז זיכער אז ס'איז איר קינד, אף רישא ודאי דידה, די זעלבע זאך איז אויך די אנהייב פון די משנה איז אויך זיכער איר דאס קינד. זאגט ער ניין, מידי איריא, דאס איז נישט קיין ראיה. האי כדאיתא, די סיפא קען טאקע זיין זיכער אז יעדע ולד איז ביי איר איר. איז ביי איר מאמע, און אין די רישא איז א ספק אין מאי וחיים, פארוואס שטייט אין אזוי אויך א פטירה די בכורה אז ס'פטור פון בכורה, אויף דעם האט עס געמיינט צו זאגן די וכן וכן. יעצט גיימער אריינגיין דא אינעם זוהר הקדוש, זוהר הקדוש גיימער אונז לערנען דא פון פרשת חיי שרה, זוהר חלק א', און מ'רעדט דא ווייטער וועגן די חורבן בית המקדש, און ס'שטייט דא א אינטערעסאנטע זאך, אז בשעת בית המקדש איז געשטאנען איז געווען די השפעות וואס איז געקומען אויף די וועלט, איז געקומען מיט אזא abundance אז די אידן האבן אלעס געהאט וואס זיי האבן געדארפט האבן, און ס'האט זיך קיינמאל גארנישט געפעלט, און ס'איז געווען א פשטות, מ'איז געגאנגען צום צו ברענגען קרבנות, און אלעס איז געגאנגען, די שכינה גערוהט, ס'איז געווען קודשא בריך הוא ושכינתיה צוזאמען, און ס'איז געווען אויף אזא מורא'דיגע פשטות, אבער ליידער ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן, איז ס'איז האט עס אויסגעקוקט כאילו די אייבערשטער האט זיך אוועק געטון פון דעם, און די שכינה האט זיך געטראפן אליינס, און זי איז געגאנגען אזוי ווי איינער וואס גייט און זוכט, מען קומט אן אהיים מען זוכט ווי ווי איז מיין מאן, און מען גייט עס איז נישט דא, ווי גייט מען צוריק, מען זוכט און מען זוכט, מען קומט צוריק מען וויל קומען אהיים זעט מען די הויז איז פארברענט, און און אזוי איז געווען אויך אז קודשא בריך הוא ושכינתיה, כאטשיג אלעס איז אלעס השם אלקינו השם אחד ס'איז נאר דא איין גאט, אבער דאס וואס אונז reveal מיר הייסט ווערט אנגערופן שכינה, און דאס וואס איז אויבן אין א העכערע מדריגה הייסט קודשא בריך הוא, און די צוויי זענען געגליכן צו אזוי ווי א מאן און א ווייב, כאילו אזוי ווי א מ א masculine און feminine, די צוויי זייטן פון איין פון איין כח וואס איז איין גאט, און און דאס איז געווען דא די שכינה וואס ווערט אנגערופן מלכות. ס'איז toll booths? שוין, אונז גיימער צו א אנדערע שטאט יעצט. so, זאגט די זוהר הקדוש אזוי, רב חזקיה פתח ואמר, רב חזקיה האט אנגעהויבן און ער האט געזאגט אזוי, דאס וואס שטייט אין ישעיה הנביא, מי נתן למשיסה יעקב, ווער האט עס געגעבן מען זאל צוטרעטן כלל ישראל וואס ווערט אנגערופן יעקב, וישראל לבוזזים, און אז כלל ישראל זאל זיין אזוי צו ללעג ולקלס פארשעמט אזוי, הלא השם, רבונו של עולם, זו חטאנו, אונז האבן מיר געזינדיגט צו אים, לא חטאנו, צו אים צו אים האבן מיר געזינדיגט, ולא אבו בדרכיו, אונז זעמיר נישט געגאנגען, אונז האבן נישט געוואלט גיין אין זיינע וועגן, ממילא ווייל זעמיר געווארן באשטראפט, ווייל זיי האבן נישט געטוען די רצון השם, מען האט זיך, די אידן דעמאלטס האבן זיך נישט גוט אויפגעפירט, זאגט ער אזוי, תא חזי קום און זע, האט רבי חזקיה געזאגט, מזימנא דאתחרב בית בי מקדשא, פון ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן, ברכאן לא שריין בעלמא, די ברכות קומען שוין נישט אראפ אויף די וועלט אזוי ווי ס'איז אמאל געווען, ואתמני כביכול, און ס'אזוי ווי ס'האלט זיך צוריק, מ'קען בעטן און בעטן און ס'קוקט אויס ווי ס'קומט נישט אראפ די שפע, ס'האלט זיך צוריק, ס'איז נישט אזוי ווי ס'איז געווען די ברכות דעמאלטס. אתמני מעילא ותתא, ס'ווערט צוריקגעהאלטן פון אויבן און פון אונטן, וכל אינון שאר דרגין ותתאין, און אלע אנדערע מדריגות פון די חיצונים ווערן שטערקער, דאס הייסט אזוי ווי ס'איז דא 10 ספירות דקדושה, אזוי אויך איז אויך דא זה לעומת זה האט די אייבערשטער באשאפן אז די סטרא אחרא איז אויך יונק פון די אלע ספירות, פון די אלע מידות, און זיי זענען שולט אויף די אידן, און זיי קאנטראלן די אידן, און אין other words, די פורעניות קומען ווייל ס'גייט דורך זייער פילטער כלי. כל אינון שאר דרגין תתאין מתחזקי ואזלי, זיי שטארקערן זיך און זיי גייען ושלטי עלייהו דישראל, און זיי געוועלטיגן אויף די אידן, זיי מאכן אפ, זיי מאכן די decisions כאילו ווען ס'קומט צו ברענגען שפע פאר כלל ישראל. פארוואס? בגין דאינון גרמי בחוייהו, ווייל זיי האבן עס אליינס גורם געווען אויף זיך דורך זייערע זינד. האי קרא לא אתיישב מלה. די פסוק איז אביסל אינטערעסאנט לויט די לשון, דו קוקסט אריין אין די דקדוק פון די לשון, זעסטו אינטערעסאנטע זאך שטייט דא, אנהייב פון די פסוק ווערט עס אויסגערעכנט כאילו איינער פרעגט מי נתן למשיסה יעקב, ווער איז דער שולדיג אז דאס וואס יעקב האט צעשטויסן, ווער איז דער שולדיג? און נאכדעם שטייט הלא חטאנו לו, אונז האבן מיר געזינדיגט צו אים. so נאכאמאל, ווער פרעגט דא? און וואס אז מען פרעגט ווער איז געזינדיגט נאכדעם אונז האבן מיר געזינדיגט, וואס איז וואס די question און די answer, ס'מאכט עפעס נישט קיין sense אז מען זאגט די לשון, און צום סוף נאך שטייט ולא אבו און זיי זענען נישט געגאנגען אין זיין וועגן. אויב רעדט מען יעצט פון חטאנו אז אונז האבן מיר געזינדיגט, דען וואס דארף מען זאגן אונז זעמיר נישט געגאנגען, ולא אבינו און אונז האבן מיר נישט געוואלט גיין אין זיינע וועגן, so וואס מיינט עס צו זאגן זיי זענען נישט געגאנגען? so די linguistics איז אביסל אינטערעסאנט דא. גייט ער מסביר זיין, ס'איז נישטא קיין שום אינטערעסאנט, יעדע ווארט און יעדע אות האט א meaning behind it. גייט ער מסביר זיין אזוי, די כתיב וואס שטייט מי נתן למשיסה יעקב, כיוון דאמר מי נתן למשיסה יעקב וישראל. דאס וואס ער זאגט אז ווער האט עס געגעבן אז מ'זאל, ווער האט עס, ווער האט עס געמאכט ס'זאל געשען, ווער האט געגעבן דאס אז די אידן זאלן ווערן צוטרעטן, אז ס'שטייט שוין ווער, דעמאלטס מאי חטאנו, וואס ענטפערט ער מאי חטאנו לו, אונז האבן געזינדיגט צו אים, חטאו לו, זיי האבן געזינדיגט צו אים, מיבעי ליה וואלט מען געדארפט שטיין. ואי אמרי חטאנו, אוי wow, די קיען דרייען זיך דא ארום. ואי אמרי, און טאמער און טאמער וואלט מען געזאגט חטאנו לו, אז שטייט שוין יא אז אונז האבן געזינדיגט, וואס הייסט מאי ולא אבי און זיי האבן נישט געוואלט, ולא אבינו מיבעי ליה, אונז האבן נישט געוואלט געדארפט שטיין, so אלא מאי מען מיינט דא עפעס מער זאכן צו זאגן דא, אלא איז נאר וואס דען איז אזוי. בשעתא דאיתחרב מקדשא, ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן, ואיתוקד היכלא, און די היכל איז פארברענט געווארן, ועמא אתגלי, און די עם ישראל איז געגאנגען אין גלות אריין, בעא שכינתא לאתעקרא מדוכתא, האט די שכינה געוואלט זיך ארויסרייסן פון איר פלאץ און מיטצוגיין אין גלות מיט די אידן, ולמיהך עמהון בגלותא, און מיטגיין מיט זיי אין גלות אריין, אמרה האט זי געזאגט, איך בקדמיתא למחמי ביתאי והיכלאי, לאמיך גיין קודם זען מיין הויז און מיין היכל, און לאמיך געבן א קוק, ווי איינער זאגט, פאר איך גיי אוועק לאמיך נאך זאגן מיין לעצטע goodbye צו די כהנים, צו די לוויים, ווייל איך גיי דאך יעצט אוועקגיין פון דא מיט אלע אידן וואס גייען ווערן פארטריבן, אבער די כהנים די לוויים האבן דאך געדינט אזויפיל אין מיין הויז, so לאמיך גיין דארטן און צוריק גיין דארטן אין בית המקדש אריין, ואפקוד אדוכתא דכהני ולויי דהוו פלחי בביתאי, און לאמיך גיין זען דארטן ווי די כהנים און לוויים האבן געדינט דארטן אין מיין הויז אין בית המקדש. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, בההיא שעתא, אין יענע צייט, אסתכלה כנסת ישראל לעילא, האט די שכינה הקדושה ארויפגעקוקט אויבן, וחמאתא דבעלה, און האט געזען ווי איר מאן, ס'טייטש קודשא בריך הוא, אסתלק מנה לעילא לעילא, איז כאילו אוועקגעגאנגען אויף א העכערע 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 מדריגה, האט זיך שוין נישט באוויזן דא. נחתת לתתא, אז זי קען, אז זי האט נישט געקענט ארויפגיין איז זי געגאנגען אראפ אונטן, צוריק צום בית המקדש דארטן, עלת בביתא איז זי אריינגעגאנגען אין די הויז, ואסתכלת בכל אינון דוכתא, געגאנגען ארומקוקן אין יעדע שטיקל פלאץ דארטן, אריינגעגאנגען אין יעדע corner, ואשתמע קלא, און זי האט נישט געטראפן דארטן, זי האט געזען וואס גייט פאר, האט זי זיך גענומען מורא'דיג שטארק וויינען, לעילא לעילא, אויף די העכסטע פארנעם וואס מען קען זיך נאר משיג זיין, מען קען נישט אפילו פארשטעלן, ואשתמע קלא לתתא, און ס'איז זיך געהערט געווארן איר קול דא אונטן אויכעט, הדא הוא דכתיב, דאס שטייט, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחי מבכה על בניה. רחל, צו פשוט פשט מיינט עס רחל, אונזער מאמע רחל וויינט, אבער אין קבלה זעהן מיר אז רחל איז כנגד די שכינה, די שכינה וויינט אויף אירע קינדער אז אז מען האט פארלוירן דא די הויז, מען האט פארלוירן דא די connection מיטן אייבערשטן. ואוקמוה, דאס האט מען שוין געלערנט אין אנדערע פלעצער. זאגט רב חזקי' ווייטער, כיוון דעלת בגלותא, אזוי ווי מיר זענען אריינגעגאנגען אין גלות, אסתכלת בעמא, זי האט זיך אומגעקוקט אויפן פאלק, וחמאת, און זי האט געזען דדחקא לון, אז ס'איז זייער געדרוקט פאר זיי, ורמסא לון, און ס'האט צוטרעט זיי בגלותא, בין רגליה, רגלי דשאר עמין, מ'ווארפט זיי ארום פון איין פלאץ צום צווייטן צווישן די פעלקער, די פעלקער קאנטראלן זיך איבער זיי, זיי זענען אין פרעמדע פעלדער און פרעמדע פעלקער נעמען care און זאגן זיי וואס זיי מעגן יא און וואס זיי טארן נישט, ואינון אמרין, און זיי האבן געזאגט, די אידן האבן געזאגט, הלא השם זו, דאס איז אלעס דער אייבערשטער, פארוואס? ווייל חטאנו לו, אונז האבן מיר געזינדיגט צו אים, והיא אמרת, און די שכינה הקדושה זאגט, ולא אבי בדרכיו, זיי, דיינע עלטערן אין יענע צייטן זענען נישט געגאנגען זיינע וועגן, ולא אבי בדרכיו הלך, ולא שמעו בתורתו, אבער אונז, אונזער generation פרובירט זיך אזוי שטארק יא צו גיין די וועגן פון אייבערשטן, אונז זעמיר שוין נישט אזוי ווי יענע צייטן וואס מ'איז געווען אינגאנצן פארלוירן און מ'האט געטון עבודה זרה, מ'האט געטון אזויפיל שלעכטע זאכן. בשעתא דזמן קודשא בריך הוא למפקד על עמיה, אין די צייטן וואס עס וועט זיין גרייט שוין, וואס דער אייבערשטער וועט צוריק קומען ארויסנעמען די אידן פון גלות, כנסת ישראל תיסב מן גלות בקדמיסה, וועט קודם כנסת ישראל די שכינה הקדושה צוריק קומען פון די גלות אין אנהייב, וועט דער אייבערשטער זאגן, תיך לביתא, גיי אין בית המקדש אריין, בגין די בית המקדש איז בנה בקדמיסה, ווייל מען דארף בויען די בית המקדש, ויאמר לקודשא בריך הוא, קימי מעפרא, שטיי אויף פון דיין שטויב, פון די ערד, האסט שוין גענוג געטרויערט די אלע יארן, מען איז שוין געזיצן אזוי לאנג דא אויף די תשעה באב'ס און די דריי וואכנס פאר טויזענטער יאר, מען האט שוין אפגעוויינט, מען האט שוין אפגעטרויערט און אפגעקלאגט, אבער היא תבוא ואמרת און זי וועט צוריק ענטפערן, איך בין גרייט צוריק צו קומען, אבער לאן? וואו זאל איך גיין? לאן אסר אהך? אין וועלכע פלאץ זאל איך גיין? ביתאי חרב, מיין הויז, דער בית המקדש, איז דאך חרוב, היכלי אתוקד בנורא, מיין היכל, דארט וואו איך האב גערוהט, ברענט דאך אין פייער. אה, די קודשא בריך הוא יבנה בי מקדשא בקדמיתא, און דער אייבערשטער וועט צוריק אויפבויען די בית המקדש, ויתקן היכלא, און וועט פאררעכטן די היכל, ויבנה קרתא דירושלים, וועט אויפבויען די שטאט ירושלים, ולבתר יקום למעפרא, און די שכינה וועט צוריק קומען, צוריק זיך אויפשטעלן פון אתנהרי מעפר קימי, וועט זיך אויפשטעלן פון די ערד, און וועט צוריק קומען אהיים. דאס וואס איך זאג אייביג אז ס'איז דא די ניגון וואס מ'זינגט טאטעלע קום שוין אהיים, אוי טאטעלע קום שוין אהיים, טאטעלע קום שוין אהיים, אהיים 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 אהיים. האב איך געזאגט עס איז זייער ענליך צו א אנדערע ניגון וואס אונז זינגן מיר שוין פאר יארן לאנג, די אנדערע ניגון גייט וירא בבביני, אוי ויראני בבנינה, אוי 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 ושמחה בבביני, ושמחני בסגינה. so אינטערעסאנט אז ס'איז זייער ענליכע ניגון'ס אבער א נייע ניגון. און די אמת איז אז ס'איז נישט קיין שום סתירה. ס'איז א שאלה און א ענסער. ס'איז א שאלה און א ענטפער. טאטעלע קום שוין אהיים. דאס איז קודשא בריך הוא זאגט, דער אייבערשטער זאגט קום שוין אהיים קומען. און קודשא בריך הוא פרעגט וואו זאל איך גיין? כ'האב דאך נישט קיין הויז. אה. אויף דעם ענטפערט מען וירא בעיני, אוי ויראני בבנינה, עס אונז ווייזן די הויז, עס אונז ווייזן ווי מען בויט אויף די בית המקדש, דעמאלטס טאטעלע וועט שוין אהיים קומען, און און אידעלע, די כלל ישראל, וועט אויך אהיים קומען, און מ'וועט אלעס צוריק אויפבויען, הדא דכתיב, דאס שטייט, בונה ירושלים השם, די אייבערשטער וועט אויפבויען ירושלים, בונה ירושלים בקדמיסה, קודם וועט מען צוריק אויפבויען ירושלים, ולבסוף נאכדעם נדחה ישראל יכנס. וועט מען צוזאמזאמלען די אידישע קינדער פון גלות פון איבעראל פון אלע עקן, מארבע כנפות הארץ, וועט מען זיי צוריק ארויפברענגען, טאטעלע, קינדערלעך, קינדערלעך, ס'איז שוין פערטיג, הגיע זמן גאולתכם, עטס קענטס אהיימקומען. ויאמר לן, התנערי מעפר קימי, שובי ירושלים, שטייטס ענק אויף טייערע קינדערלעך, גייטס צוריק קיין ירושלים, ויתכנש, און מ'וועט זיך צוזאמזאמלען אין גלותיהן, אלע גלות'ן די ישראל פון די אידן, הדא הוא דכתיב, וועגן דעם שטייט קודם בונה ירושלים השם בקדמיסה, קודם שטייט אז מ'וועט בויען ירושלים, ולבסוף נאכדעם וועט זיין נדחי ישראל יכנס, מ'וועט צוזאמזאמלען אלע אידן, ס'וועט זיין א קיבוץ גליות, וכדין, אבער מענטשן וועלן זיין אזוי צעבראכן, מ'וועט זיין אזוי צעקלאפט, מ'וועט האבן אזויפיל traumas פון די אלע גלות'ן, און מיר דארפן האבן healing, זאגט דער אייבערשטער זארג דיך נישט, הרופא לשבורי לב, דער אייבערשטער איז דאך דער גרעסטער דאקטער, און ער וועט היילן אלע צעבראכענע הערצער, ס'וועט זיין די גרעסטע healing וואס איז אמאל געווען, וואס גאנץ כלל ישראל וועט זיך היילן פון די אלע traumas, און פון די אלע pain וואס מ'איז דורכגעגאנגען פון די אלע יארן אין גלות, און מכבש לעצבותם, וועט ער דא האלטן, דאס מיינט שוין תחיית המתים, דא תחיית המתים. אז מ'וועט צוריק באקומען, אפילו די וואס לעבן שוין נישט וועט צוריק באקומען זייער נשמות, און וועט צוריק קומען דא, וכתיב שטייט ואת רוחי אתן בקרבכם, מיין רוח, מיין נשמה וועל איך צוריק געבן, דאס מיינט תחית המתים, ועשיתי את אשר בחוקת תלכו, און איך וועל, איך וועל געבן צוריק די רוח הקודש, די נבואה, און מ'וועט צוריק קומען, און מ'וועט פלוצלינג זען די גאולה ווערט unfolded right in front of our eyes, ברוך השם לעולם אמן ואמן. אמן איז גמטריא 91. אזוי ווי הוויה מיט אדנא. דאס מיינט די יחוד וועט געשען. יעצט גייען מיר עס לערנען רמב ם הלכות תפילה פרק י ב. כל אחד ואחד מן הקורין. יעדער איינער וואס ליינט ביי די תורה, פותח הייבט אן קודם כל מיט, ער עפנט אויף די ספר תורה, און מביט, און ער קוקט אריין למקום שהוא קורא בו, אין די פלאץ ווי ער גייט דארטן ליינען, און אזוי ווי ער ווייסט ווי מען גייט ליינען, ואחר כך, און נאכדעם, אומר זאגט ער, ברכו את ה' המבורך, וכל העם, און די גאנצע פאלק עונין ענטפערט צוריק, ברוך ה' המבורך לעולם ועד, וחוזר ומברך, און ער זאגט איבער נאכאמאל, און ער בענטשט, און ער זאגט עס איבער, און נאכדעם זאגט ער ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים, דו האסט אונז אויסגעוועלט פון אלע פעלקער, ונתן לנו את תורתו, און דו האסט אונז געגעבן זיין תורה, ברוך אתה ה', געלויבט ביסטו ה', נותן התורה, איז געגעבן פאר אונז די תורה, וכל העם עונין אמן, ואחר כך קורא, נאכדעם דער בעל קורא ליינט, אדער דער וואס דער וואס האט עולה געווען ליינט, עד שישלים לקרות ווילאנג ער ענדיגט דאס וואס מ'האט נעכטן אויסגערעכנט וואס מ'דארף ליינען, וגולל הספר ווען מ'ענדיגט ליינען מאכט מען גלילה, מ'דרייט צוזאם די ספר און מברך, ניין מ'געט א נאכנישט גלילה, קודם דרייט מען צוזאם די ספר און מברך און מ'זאגט דערנאך ברכה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורתו, וואס ער האט געגעבן זיין תורה תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, און א אייביגע לעבן האט ער איינגעפלאנצט אין אונז, ברוך אתה ה' נותן התורה. אין הקורא בתורה רשאי לקרות בתורה, דער וואס ליינט די תורה טאר נישט אנהייבן צו ליינען תורה עד שיכלה אמן מפי הציבור, ווילאנג ער הערט נישט די אמן האט זיך געענדיגט פונעם גאנצן ציבור. קרא וטעה, טאמער האט ער געליינט און זיך טועה געווען אפילו בדקדוק אות אחת, אפילו מיט די דקדוק פון איין אות, מחזירין אותו דארף ער צוריק ליינען יענע ווארט. עד שיקראנה בדקדוק, ווילאנג ער טוט עס ליינען טאקע בדקדוק. ולא יקראו שניים בתורה, און צוויי מענטשן אויף אמאל זאלן נישט ליינען, ווייל תרי קרי לא משתמע, אלא האחד לבדו, נאר איין מענטש זאל אויף אמאל זאל ליינען דאס. אבער וואס איז קרא ונשתתק, איינער געליינט און איז שטיל געבליבן ער קען נישט ווייטער, יעמוד אחר תחתיו, דארף א צווייטער שטעלן אקעגן נאך אנשטאט צו אים, און ער דארף נישט אנהייבן נאכאמאל די ברכה, נאר ויתחיל, ער זאל אנהייבן גלייך ממקום שהתחיל הראשון, פון ווי דער ערשטער האט אנגעהויבן, שנשתקק וואס ער איז געבליבן שטיל דארטן, און מברך בסוף, און צום סוף מאכט דער דער וואס מ'האט אויפגערופן מאכט א ברכה. איך געדענק טאקע אין מאראקא אין מאראקעש דארט איז מען זייער מקפיד דערויף אז די די דקדוק טאמער איינער פארפאסט איין נקודה שרייט די עולם אריין מיט קולות און אמאל די אמת איז אמאל אלס קינד אלס בחור האב איך געטראכט אייביג וואס שרייסטו ווייסט די מענטשן זאגן געזאגט ער האט געזאגט לאז אפ וואס מאכסטו משוגע ער האט געזאגט ער האט געמיינט צו זאגן אבער נאכדעם האב איך געהערט א מורא'דיגע זאך דאס איז איין פון די ראיות אז די תורה איז קיינמאל נישט געווארן געטוישט אפילו קיין איין אות, ווייל אויב וואלט מען געווען געטוישט איין אות וואלט די עולם אריין געשריגן גלייך, so אלעמאל ווי keep אים אין טשעק, די בעל קורא ליינט עס פונקט אזוי ווי פאר די 3308 יאר צוריק, 38 יאר צוריק. זאגט די הייליגע ספר חסידים מוסר, רגזן לא עלה בידו כי אם רגזנותו, א מענטש וואס ווערט שנעל אויפגערעגט, ער פארדינט גארנישט מיט דעם, וואס דען? ער בלייבט איבער מיט דעם, ווייסט וואס? די כעס. אסאך מאל א מענטש, וואס בלייבט איבער? די די ער טוט דאס, ער טוט יענץ, די experience, how it felt, דאס בלייבט איבער. עס קען דורכגיין יארן לאנג, מען געדענקט אבער וויאזוי עס האט געפילט דעמאלטס. אז איינער האט זיך אויפגערעגט, יוי איך האב מיך אויפגערעגט געפערליך דעמאלטס. וואס האט עס אויסגעפעלט? עס האט גארנישט אויפגעטון, ער איז נאר געבליבן אויפגערעגטערהייט. און נישט נאר דאס, אז איינמאל מען ווערט אויפגערעגט, דעמאלטס האט ער שוין נישט קיין קאנטראל איבער זיך, אפילו ווען ס'קומט צו רעדן חס ושלום קעגן די אייבערשטער, אויב איז ער אויפגעלייגט, אויפגערעגט, קען ער זיך אויפרעגן און רעדן חלילה וחס קעגן די אייבערשטער אויכעט. מילא קומט אויס, וגורם וועט גורם זיין להוציא מפיו ארויסזאגן פון זיינע ווערטער, פון זיין מויל, דברים ווערטער שלא כהוגן וואס פאסט נישט, כלפי מעלה, פארן אייבערשטן. ועזיבת הכעס, און טאמער פארקערט, מען לאזט איבער די כעס, און מען, you take a deep breath, און דו לאזט דיך נישט ווערן אויפגערעגט, מביאתו להיכנס בדרך הענווה, דאס ברענגט דיך שוין אריין אויטאמאטיש אז ס'זאל זיין second to nature, אז דו זאלסט זיין humble, צא ולמד מהלל, לערן דיך אויס פון הלל, הלל הזקן איז דאך געווען אזא גרויסער צדיק, שלא היה כמוהו ענו אדם ענו מעולם, ס'איז נישט געווען אזא גרעסערע ענו ווי אים אין די וועלט, וענוותנותו גרם, און זיין, צוליב זיין עניוות האט ער גורם געווען להכניס אריינצוברענגען שלשה גרים, דריי גרים, תחת כנפי השכינה, אזוי ווי ס'געווייזט די מעשה אין די גמרא דארטן, וויאזוי די דריי גרים זענען געקומען צו שמאי, און זיי האבן געבעטן, איינער האט געבעטן לערן מיך אויס די תורה אויף איין פיס, א צווייטער האט מיך געזאגט לערן מיך אויס די תורה נאר די תורה שבכתב, און איינער האט געזאגט לערן מיך אויס די תורה אז על מנת זאל ווערן שפעטער א כהן גדול, און שמאי האט זיך אויפגערעגט און גענומען זיין tape measure מיט זיין שטעקן וואס מ'האט געבויט, און געזאגט גייטס ארויס פון דא, עס איז האסט קיין בעסערע משוגע צו מאכן, גיי ערגעץ אנדערש. הלל מיט זיין רואיגקייט געזאגט ווארט א רגע לאמיר רעדן, וועסט זיך אויסלערנען די גאנצע תורה, ס'איז דא, ער האט אויסגעלערנט, ער האט געהאט א וועג וויאזוי געטראפן מיט זיין רואיגקייט, און זעט מען אז מיט א רואיגקייט קען מען נאר אויפטון. די נעקסטע זאך וואס שטייט דא אין ספר חסידים, ואל יטיל אדם אימה יתירה בתוך ביתו, א מענטש אפילו דו ווילסט מאכן דיסציפלין אינדערהיים, לייג נישט ארויף קיין עקסטערע פחד אז מען זאל ציטערן פון דיך, ווייל מיט דעם ווערסטו נישט בעל הבית. א בעל הבית איז איינער וואס איז אזוי humble און אזוי גוט אז מען וויל טון אלעס וואס ער זאגט, נישט ווייל מען האט מורא פון אים, נאר ווייל מען וויל אים צופרידן שטעלן ווייל מען האט אים אזוי ליב. און ווייל וואס געשענט איז טאמער לייגט מען א מורא'דיגע אימה און א פחד, דעמאלס וואס געשענט איז אז ס'קען צוקומען צו דעם גרויסע מכשולות. פארוואס? ס'שטייט אזוי, פן יאכלוהו עבדיו דבר איסור, זיינע קנעכט וועלן אים געבן א דבר איסור כאשר לא היה המאכל מתוקן. זיי זעען, אוי וויי, האסט נישט געברענגט דא די פלייש וואס איך האב ליב? איר דו האסט כאפן פון מיר, ממילא ווערט מען דערשראקן, העט ער ברענגען פלייש וואס איז. וואו וואו די קיען זענען ממש דא אינמיטן די פעלד, מוזטו זען דא, לאמיר זען איך האלט אזוי די קעמערע, וועט מען עס אפשר זען אינמיטן, מיט מיט ברענגען דא פלייש, אה דאס איז א קי, שווארצע קי, מיר ברענגען פלייש דא וואס איז נישט כשר חלילה וחס, אדער וואס איז נישט אויסגעהאלטן אבי אז די באבא זאל זיך נישט אויפרעגן. ממילא נישט גוט אז מען לייגט ארויף א עקסטערע פחד. אוי כמה ענינים מריעותא ילכו ויקנו דבר איסור אדער anybody any זאך העט ער טוהן און און ער ברענגען א איסור'דיגע זאך וזה לא ידע און די בעל הבית וועט אפילו נישט וויסן און ער וועט מיט דעם נכשל ווערן. וכל המטיל אימה יתירה בתוך ביתו, איינער וואס לייגט אריין אימה יתירה א עקסטערע יראה fear א fear אין די הויז, בסוף צום סוף וואס געשענט איז בא עט קענען צוקומען לידי שלש עבירות צו די דריי הארבע עבירות גילוי עריות, חילול שבת און שפיכות דמים. וויאזוי? גילוי עריות, תשמש אשתו נידה מיראתו, זי האט מורא האבן צו זאגן זי איז נישט געווען אין מקווה, און ער וועט זאגן וואס הייסט ביסט נישט געווען? און עס וועט צוקומען צו דעם אז ער וועט זי וועט נכשל ווערן. תבשל לו תבשיל בשבת, זי וועט אים קאכן א געקעכטס אין שבת, דארט האבן די טשולענט נישט געלונגען צו שנעל קאכן נאך א תבשיל. אוי מוי רגל בנר בחדר משכבה אויב איז ער צוגעוואוינט צו האבן א לעכטל זאל ברענען דארטן און ער זעט כאפן אז ס'איז די זמן און מ'האט נאכנישט מ'האט נאכנישט געברענגט קיין מ'האט נישט אנגעצינדן קיין לעכט וואס איז צו טון גלייך זיך שנעל געבן א צינד אן אפילו עס איז שבת קודש און דאס וועט אויסקומען צו חילול שבת און שפיכת דמים און חלילה עס קען צוקומען צו שפיכת דמים אויכעט ווי אזוי. אוי תברח אשתו, אדער חלילה וחס אז ער וועט לייגן אזא פחד אז די ווייב אדער או אחד מבניו איינער פון זיינע קינדער בלילה אינמיטן די נאכט עט זיי אנטלויפן פון דארטן בחשיכה אינמיטן די פינסטערניש ס'איז נישט דא קיין lights אינדרויסן ויפלו באחד הפחתים חלילה וחס קען אריינפאלן איינער פון די גריבער דארטן און חלילה וחס שטארבן הרי זה שפיכת דמים און וועגן די אלע זאכן לערנט מען ארויס אויך די פארקערטע מען האט א רואיגע הויז איז דעמאלטס אפילו די קינד אדער די ווייב באקומט א א א זמן וואס ווערט אויפגערעגט, ער האט טון פונקט פארקערט, נישט אוועקלויפן נאר לויפן צו די טאטע און זאגן העלף מיך, און איך בין איך בין אין א painful פלאץ, איך וויל מיט דיך קענען דורכשמועסן א זאך, נישט ווייל ווייל איך האב נישט מורא פון דיך, פארקערט איך האב דיך אזוי ליב און איך וויל הערן דיין advice, און די זעלבע זאך איז א ווייב זאל קענען האבן א אפענע communication און זאגן מיין טייערע מאן כ'האב פארגעסן אנצוצינדן די לעכט, און זאל קענען רואיגערהייט קענען דאס זאגן, און די מאן זאגן ס'איז גארנישט. ס'איז נישט געפערליך, נעקסטע מאל זאלסטו געדענקן, ס'שטערט מיך נישט, ס'איז פיין, מאך מיך פילן גוט. און די זעלבע זאך איז טאמער די פלייש וואס מ'האט געוואלט קויפן איז נישט די ריכטיגע פלייש וואס, אה, די וואך וועט מען האבן די פלייש. מיט די רואיגקייטן וועט מען צוברענגען א רואיגע שטוב, א גוטע שטוב, און זאל מען אלע זיין געהאלפן מיט אלעם גוטן. ברוך השם לעולם לעולם, אמן ואמן.